¿Qué onda, mi rey? ¿Cómo estás? Gracias por acompañarnos en un nuevo capítulo. Hoy estamos probando unas motitas de una marca chingonzota. Estamos con YSF. Y bueno, hoy nos hicieron el favor de prestarnos estas motos, de traernos todo el equipo completo, güey. Motos, stand, carpa, todo. Estamos aquí en el Cartódromo Iztapalapa. Vamos a ver qué tal se pone este show, vamos a ver qué tal. Digo, yo las he probado, son una chulada, pero este modelo de la Jeepy jamás lo he probado. Vamos a ver qué tal se deja. Y como siempre, agradeciendo a todos los patrocinadores, KRC, Moretis Media, Racing Motos. Síganme y espérense aquí, quédense bien sentaditos para ver este video. Ahorita les enseño qué show. Yeah. Pop in, burning like this, ain't checking my wrist. Third is my shift. Rolling all night like flex. We look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from home. I got what I wished for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Taking that tug out of the mud. Rough only get picked up like a truck. Win in the clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, no way around it. Acuérdate de acomodarte, güey, porque ya ibas así. ¿Y en es que en las curvas? Sí, acuérdate de que en recta te jales y te acomodes, güey. ¿Sí me explico? Con nosotros de aquí. O sea, tú sí te puedes agarrar y jalarte, güey. ¿Sí me explico? ¿Va? ¿Cómo te sientes? Con fe. I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, ¡Voltea hacia allá! ¡La mirada! Get up your phone, can't sit at the big light, until that shine me, felt like a ring light, this is my podium, talking to 3 lights, I'm not new in it, I make the team win it, if I said it, you know that I'm in it, they tryna live on the corner, I've been it, can't take no chances, they talking about business, when they too lazy, they talking like critics, why you so mad, go get it back, I'm in the lab, I don't move the same, off of the pass, for back in my lane, I cannot sit in one place like a stain, sharing that paper like ripping a page, I'm gonna be the last one to remain, walk with the lyrics, I'm spitting that flame, I'm about to cycle like it ain't a thing, doing them hills and running up, hotel bar after the game, starting to sip and getting drunk, but a queso baby we gonna dip, was I'm bad in them apartments, started hitting the target, started flooding the market, started moving smarter until we rose about the garden. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 yeah. ¡Voltea hasta allá! Pop in, burning like this, ain't checking my wrist, third is my shift. Rolling all night like flex, we look at the clips, these credits are lit. ¡Bien hecho, cabrón! ¡A I'm far huevo! away from ¡A home, huevo, I got what I René! wish for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's so legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Running too much, you probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Taking that tug out of the mud. Rough only get picked up like a truck. Win in the clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, no way around it. Avoid it, we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always up like a pilot, dog. Look at my eyes, I'm tired, dog. The time that it takes, I'm made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. You don't compare, he a liar, dog. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 go.
Get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine reflect like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Brennan, half they the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about bend it. When they too lazy, they talking like critics. Why you so mad? Go get a bag. I'm in the lab, I don't move the same. Off of the pass, for back in my lane. I cannot sit in one place like a stain. Sharing that paper like ripping the page. I'm gonna be the last one to remain. Walk with the nearest, I'm spitting that flame. Hop out the cycle like it ain't a thing. Doing them hills, we running up. ¿Qué pasó, mi rey? ¿Cómo están? Acuérdense que estamos aquí en el Cartódromo Iztapalapa. Para mí es un gusto estar aquí el día de hoy. Acuérdense que en Racing Motos tenemos la Academia de Manejo y un apartado para personas con discapacidad, como este par de loquitos que tengo aquí atrás. Pero lo más importante el día de hoy es que la marca de YSF nos invitó. Amigo César, un gusto, Charlie, un gusto acompañarlos. Gracias por invitarnos, también, por apoyarnos. No, mira, la idea es que vaya creciendo esto y lo importante es que conozcan las motos y que las sientan. Digo, ahorita me da el gusto y tengo el placer de ver a 2 chicos discapacitados avanzando cada momento con nuestras motos. Mira, empezaron con Charlie ya llevan tiempo entrenando, pero están muy cómodos en las motos, mira. O sea, sin duda, yo ya había probado tu marca desde hace bastante tiempo, incluso cuando yo tomé alguna certificación para conducción de manejo deportivo y todo esto. Yo me certifiqué con tus motos, o sea, de la persona con la que yo iba tenía estas motos para las personas con discapacidad. no, para todos los alumnos. Nosotros, como Racing Motos, del apartado de Limitless, somos la única escuela en México para personas con discapacidad en moto. En aquellos años yo conocí la marca de YSF, güey, y la verdad yo quedé encantado, presumo mucho eso, pero al final del día pues no hay como volver a subirte, volver a tener las sensaciones. Exacto. Veo que han mejorado todavía más las cosas de las motos, ya traen llantas de carrera, ya le están metiendo diferentes cosas, ha crecido mucho en México. De hecho, hasta las 2026 nos están saliendo con llantas de supermoto, las estamos probando, pero aún así nosotros tenemos llantas de carreras que son slicks, Okay. o tenemos mitas, algunas marcas que nos sirven para que estén los pilotos más seguros, ¿no? Más que nada es eso. Y ahorita pues les presentamos 2 modelos que son los que básicamente ocupan todas las edades en las escuelas, que yo creo que tú las probaste en algún momento, como esta 88 Star, que es semiautomática. Llevan sus cubrepuños para que no se lastimen los pilotos. Son unas motos súper guerreras. Digo, ahorita trajimos estas 2, gracias a Adrián Puebla, que nos prestó su moto también, porque esta es prestada por un amigo, de hecho es otro de los amigos pilotos con discapacidad acá de Racing y de toda la banda, güey. La verdad no sé si la puedas enfocar un poco, mira. De hecho vamos a tratar de ver una moto para Luisito con su silla. Aquí Adrián nos está poniendo materiales de domino. Pasó, si se dan cuenta, el freno a este lado, el clutch lo trae en el mismo acelerador. Entonces esta moto está modificada para su discapacidad. Ahorita estamos haciendo un proyecto para Luis, para que él pueda manejar una moto de la marca y la pueda él seguir y ver que sirve. Que sirve para todo tipo de gente, ¿no? Más que nada para ellos. De hecho, que ahorita justamente esa es la idea, pues, o sea, para todo tipo de personas, pero ahorita ellos con la discapacidad que cuentan y poderlos ver conducir así, la GP, güey, estas motos, la neta es una maravilla. Y para ti que tienes la paciencia y el corazón, porque yo lo digo, yo soy también muy noble y la dedicación que tú tienes, me gusta, la siento, te apoyo. Gracias, César. Estoy contigo también. Y digo, por eso estamos aquí, ¿no? Porque y de eso se trata. Para mí es algo muy lindo el que tú estés haciendo esto con Luis y que sigamos fomentando esto para la gente, ¿no? Que no se quede limitada. Exactamente. Que no tenga límites, que ellos se sientan liberados. Ahorita aquí el buen René salió de la pista después de varias vueltas. Vamos a pasar al René. Para que venga, amigo, ven. ¿No tendrás un micrófono para René? ¿O te lo prestamos ese? A ver, René, cuéntanos la experiencia que te dio la moto. ¿Qué tal? ¿Cómo avanzaste? ¿Cómo te sentiste las YSF? Ya habías entrenado en motos chicas de una marca X, pero ¿qué tal la sensación con YSF, güey? Es una moto con más potencia, más alta y todo. ¿Cómo te sentiste ahora y aquí en el karto, güey? La neta me sentí súper a gusto, güey. O sea, como siempre, pues, o sea, tú sabes que estoy volviendo a andar en motos. Igual me pasó con tu moto chiquita. Al principio me dio desconfianza.
pero cuestión de una vuelta y le volví a agarrar porque, y también por mi estatura, por ejemplo, esa motito me ayudó porque siento que no voy tan encogido. Sí, como las otras, o sea, es mucho más cómoda, es más alta. Son motos que realmente tienen todas las prestaciones. Exactamente. Que tienen toda el enfoque para las carreras, para Y más que nada para el inicio, para la iniciación, y tienen la potencia para que no extrañes tu moto grande, ¿no? Exactamente. Estas motos las puedes tirar con sus cubrepuños 10, 15 veces, digo, ¿las probaste? Sí. Y no tienen riesgo de que se te enchuequen, ¿no? Sí, digo, ya incluso- todos, hasta nosotros mismos, una caída fuerte nos rompemos, ¿no? Incluso, pues a mí me pasó, yo para agarrarle el ritmo a estas motos me caí como 18 veces. Sí, Cuando es que- estaban porque son motos muy sensibles, Exacto. pero precisamente hablando del segmento del motociclismo deportivo de alta velocidad, eso es lo que nos ayuda, porque estamos acostumbrados a tener nuestras motos súper sensibles, güey, y justo lo dijiste muy bien, con YSF no vas a extrañar en lo absoluto La moto potencia, grande. una La moto potencia, son ágiles, son motos, güey, ¿qué tal? O sea, realmente YSF sí, sin René, duda me es- dio gusto, vi que avanzaste mucho, diste varias vueltas, te No vi estás muy cansado. cómodo. Estoy un poco entumido de las manos, pero no, la neta no me quería bajar. O sea, empezó a llover y Siguió en la lluvia. No, de hecho güey. manejó lloviendo, o sea, y aparte, digo, gracias a Dios la moto trae unas llantas buenas. sí, te dio dije yo, si no seguridad. se suelta das- más me sigo. Sí, no digo, no hay problema, nosotros las trajimos para eso. Y digo, lo importante es que los compartamos a la gente para que te sirvan las motos, ¿no? No tanto para pilotos como ustedes profesionales, sino también con chicos con discapacidad y que tienen la facilidad de manejarlas. Digo, sí, podemos hacer una adaptación como la moto de Adrián, que cambió el clutch y el acelerador al mismo lado porque tiene una discapacidad en su brazo. Y para él es muy fácil manejarla, digo, es un piloto ya profesional. Y Güey, nos yo pueden- la verdad es que sigo quedando encantado y maravillado con tu marca. De verdad te agradezco mucho por, No, es con todo por el gusto. apoyo que me estás, pues que nos brindas, ¿no? Porque nos estás dando un apoyo que no cualquiera. La verdad es que ha sido un proceso pues largo y difícil, porque al final del día nadie te ha, nos ha apoyado, güey, ¿no? Nadie Claro. se acerca, lo hemos hecho por nuestros propios medios, pero lo importante es seguir. Perdonen a este pinche loquito, güey. No lo agarres. Ahí déjenlo. A ver si se puede bajar el cabrón, güey. Aquí tenemos a Luisito probando la Miren, GT. para que vean lo que en Racing Motos hacemos. Eso. Eso es lo que hacemos nosotros en Racing. Crear buenas habilidades para los Claro pilotos. que sí, mira, ya Luisito va avanzando. Ya, Luis ya René. tiene, ya está más avanzado en el proceso. Digo, a René lo vi muy cómodo, digo, te tocó buena moto, la altura, lo que tú pedías. está el pedo para Fue lo él, que había güey. hablado con Luis en la tienda. Gracias a Dios te resultó porque me comentó de ti y yo le comentaba de esa moto. Trajimos los modelos que se usan más común, digo, tenemos más modelos como 155 en Supermoto, tenemos 190, tenemos 88 semiautomática y 125 semiautomáticas, son para las escuelas. Digo, también son las 125 estándar. Sí, pero ya es para un Los nivel más avanzados. avanzado, güey. Para Como- avanzados. Como mi buen amigo, Mi buen amigo Adrián Adrián, Puebla, que también- güey. Gracias por haber traído tu moto. comprado La la moto. marca. Gracias por estar aquí, güey. Pues por también acercarte y apoyar a la banda aquí en Racing Motos y a Luisito y a toda la pandilla, güey. Cuéntanos, digo, ya vimos más o menos tu modificación. Sabemos el avance, digo, tú ya eres un piloto profesional desde hace mucho tiempo, pero ¿cómo te sientes entrenando hoy, güey? Con YSF y con tu adaptación, güey. O sea, realmente te ha facilitado más las cosas. Y nos comentas de la adaptación Sí, también, güey. porque es algo también súper padre, ¿no? Lo que estás haciendo con las motos. Y Sí, más digo, que nada- realmente ya había manejado antes de mi accidente YSF, güey. O sea, antes ya la había manejado. Ya posterior a mi accidente, güey, ya intenté modificarlas y ya fue que sí me adapté bastante para el entrene en esta. Sí, es en que esta para entrenar moto, son güey. una chulada, güey. O sea, digo, no es mamada. Yo, No, mi yo canal no. es así, hablamos de Sí. huevos lo que es, güey. No, sí está y no bien. es por chupapilines, güey, pero la neta, sí es una Más que pinche nada- Son motos motota, güey. que son para eso. Sí, y güey. jalan, güey. Sí, no güey. responden. Sí, o sea, lo tienes todo, güey. La neta. O sea, comodidad. Son muy buenas motos, güey.
O sea, y la neta es que poder hacerlas parte de la inclusión de las personas con ciertos limitantes físicos hoy en día aquí en México, güey, yo creo que va a ser una clave muy fuerte. Es algo muy bonito porque es un inicio, se va a picar piedra, pero como gente como René, digo, Felicidades, cabrón. esperamos ver muchas personas que se unan, ¿no, René? ¿O tú qué opinas de eso? O sea, no sé, que cada vez haya más chicos que... ¡Invita a la banda! ¿Sí les recomiendas volverse a subir o no? Que no estén ¿Qué encerrados. sensaciones te da volverte a subir a la moto, güey? No mames, se siente de huevos, güey. Que no estén El encerrados, aceleroncito que das, güey, ese nunca se olvida, güey. Y como yo hablaba con un amigo en silla de ruedas, no sé, habrá otros güeyes que les guste que nadar, que hacer gimnasio. Que un güey dice, pues a lo mejor a mí me llena tocar el piano, pero no mames, güey. A mí lo que me llena es la puta moto, güey. Y yo sí tenía muchas ganas de volverme a subir. Entonces ya, pues Ya bueno. te subiste, güey. Y ya lo lograste, Sí, güey. güey. Digo, ya estás... Ya tu conducción ya es más segura, ya es más fluido, güey. Yo creo que... El control de gas lo Control mantuviste, de que era lo que gas, nos todo preocupaba, eso, pero lo agarraste sí, muy bien. O sea, la verdad te sentí muy cómodo, te vi muy bien. Yo creo que esa moto te ayudó bastantísimo, Sí, güey. güey. Sin duda, güey. O sea, la altura y todo te quedó al puro pedo. Felicidades, cabrón. Creo que la voy a cambiar por mi coche, güey. Gracias, carnal, por apoyarnos. No, gracias, Adrián. Por las enseñanzas a la banda. YSF, César, cabrón, neta, te agradezco un chingo, güey. No, amigo. Vamos a trabajar. Estamos a sus órdenes. Vamos a ver la manera de traer todo esto Sí. más fuerte a la academia y pues no se olviden buscarlos a... ¿Dónde están? ¿Dónde se Estamos en ubican? Avenida Patriotismo 183 en la colonia Escandón. Dejo mi número telefónico, es 5611-645-227. Cualquier cosa estoy a sus órdenes. También les mando las gracias a Charlie, a mi jefe, Sí, por favor, Charlie Colombiano. Charlie Colombiano, a mi parcero, La neta, que güey, lo quiero o sea, mucho. si no Gracias fuera por el apoyo también por de ti, Charlie. Por Charlie, güey, Digo, pedo no se hubiera logrado. que también me da todas las cosas para apoyarlos a ustedes. Sí, güey. Es gracias a él y a su esposa que me apoyan también a apoyar todo esto. Sí, ¿Qué es de lo que verdad. ustedes ocupan? Exacto, güey. Toda la banda ocupa. Sí, en México, desafortunadamente, no hay mucho apoyo, que lo sabemos nosotros, cabrón. La Claro que verdad, sí. Charlie, neta, gracias, güey. Marcota, aquí en México, gracias por el apoyo, gracias por el día de hoy. Gracias a ti, cabrón, por darte el tiempo. No, estoy a sus órdenes, por darnos amigos. la oportunidad y, pues, Y el aquí estamos chance de presentes y probarlas. ver la felicidad que le causó a René ahorita andar en la moto. Ese es un pago muy bueno y vamos Sí, avanzando. Y que pues nos vea todo el mundo, ¿no? Que en México también apoyamos a toda la gente, ¿no? Así es, y carnal. con el corazón más que nada. Así somos gracias. nosotros A huevo. y Adrián me conoce también de tiempo y saben que soy buen amigo también. Me gusta ser muy honesto, muy derecho y aquí estoy apoyando a los amigos. Gracias, Charlie. Nos vamos a seguir No, viendo amigo. pronto. Mi Adriancito, Vito. saben que los quiero mucho Gracias, también y hermano, muchas gracias. No, gracias a ti. Mi René. Felicidades, cabrón. Charlie, Me muchas dio gracias. mucho gusto No, verte nada. cómodo y estoy a tus órdenes, René. Te Lo que bajaste necesites. hasta que se te acabó la gas, güey. Sí. Hasta que dijo basta. Ya la subimos a tu carro. keep on moving. We keep on moving along. We keep on rolling. No, we ain't slowing it down. We keep on moving. We keep on moving along. We keep on rolling. Yeah. No, we ain't slowing it down. Let's go. We ain't slowing down, baby. Come and show me how. Gotta do it right now. You know you gotta hold me down. Can I let the moment pass? Good things they never last. Pull up in a whip, you know I had to hit the gas. Yeah, that's premium. Pull up with a team and I'm ain't worried about the other side. They know that they ain't beating. I'm on everything I love. Word to the man above. Keep it cool, calm, collected. At this point, you get the message. Life is hectic, but we gotta keep it rolling, though. Gotta keep it grooving, keep it moving like we stole it, though. Rolling with the punches, giving hits like we are in a scope. Even though. Y bueno, mis hermanos, mis carnales, mis chulos, mis pupis, mis reyes, todo. Esto fue todo por hoy. La verdad es que estuvo muy chingón. Fue una buena experiencia. Yo ya había probado, ya les he hecho estas motos. Pero la neta, la GP nunca me había podido subir. Pinche motito, está cabrona. Está chingona, la neta la recomiendo un chingo. Ahí verán, ahí. La neta es que estuvo medio difícil poderse acomodar y el carto está sucio, llovió y bueno, no le damos como quisiéramos. Aparte acuérdense que siempre que se suben una moto nueva, que no conozcan,
tienen que ser inteligentes y no exponerse a lo pendejo, ni la moto ni a ustedes. Evitar accidentes es lo ideal, aunque estés en un lugar indicado para ello. Ya casi llegamos a Racing Motos. Esto fue todo por hoy. Por favor, ayúdenme, apóyenme, denle suscribir, denle a la campanita para poder hacer más videos de días de entrenamiento, mecánica general, todo lo que hacemos en Racing Motos, todo lo que hago yo en todos los ámbitos del motociclismo. Por favor, me ayudan bastante. Si me apoyan de esa manera, los quiero mucho. Gracias. Nos vemos en el próximo video. Gracias, Moretti Media, los mejores del seguro.